una obra original de Yolanda Vargas Dulce. Porque yo pensé que ni tú ni Rubí le iban a vender las acciones al Conde de Aragón. Así es. Seguimos en lo mismo y espero que él no insista. ¿Cómo? ¿No, no has cambiado de opinión? ¿Tú autorizaste a Rubí para venderle la parte de las acciones? ¿Es ella? Por supuesto que no. ¿De dónde sacas esa idea? Perdóname, perdón. A lo mejor estoy siendo muy indiscreta. Mire, Celia, si dice la verdad, yo la voy a ayudar para que no tenga ningún problema, se lo aseguro. Yo solo dejaba pasar a la señora Rubí porque se llevaba bien con la señora Carla. Y como también tenía necesidad de ganar unos pesos, si necesita dinero, yo le puedo dar lo que sea, pero tiene que acompañarme. No, no. ¡Hágalo! Si usted es inocente, no tiene por qué esconderse ni andar huyendo por culpa de Rubí. Celia, necesito saber la verdad. ¿Qué fue lo que pasó después de que Sonia y Rubí discutieron? ¿Por qué se cayó Sonia? ¿Rubí la empujó? No, no. La señora Rubí no la mató. Ella no la empujó. El vidrio se rompió y la señora Sonia se cayó sola. Dame una monedita. No tengo. Bueno, entonces dame tu muñeca. Algo me van a dar por ella. ¡Dámela! No. ¡Que me la des! Adelante. Hola. Maribel, ¿cómo te fue en el asilo? Mucho mejor de lo que podrías pensar, porque en el asilo me encontré a Celia. ¿A Celia Ramírez? Sí, Celia. Celia, por favor, pase, siéntese. Celia, ¿qué pasó el día que murió mi esposa? Ya le conté todo a la señorita Maribel. Quiero que sepa que la señora Rubí no tuvo la culpa del accidente. ¿Pero estás segura? Estaba con mi esposa, discutieron. Sí, pero la señora Rubí no tuvo la culpa de que se cayera. El vidrio se rompió y la señora se cayó por el hueco. Por favor, necesito que un doctor revise inmediatamente a la niña. Trae un brazo lastimado, por favor. ¡Fernanda! ¡Quítenme! Te dejo con tu tía, mi amor. ¡Fernanda! ¡Papá! ¡Mi amor! ¿Cómo estás? ¿Qué te pasó? Ahora la que no quiere saber más de ti soy yo. Olvídame. Porque para mí, tú, Alejandro, estás muerto. ¡Rubí! ¡Rubí! Una obra original de Yolanda Vargas Dulce.